嗨，我是菲尔。为了更好地理解，英语单词将由叙述者重复2次。如果你愿意，你可以和演讲者一起大声地重复这些话。让我们开始吧。孔雀、 peacock, peacock, 鹦鹉、 parrot, parrot, 金丝雀、 canary, canary, 鸽子、 pigeon, pigeon, 乌鸦、 crow, crow, 黄鹂、 oriole, oriole, 金鹰、 golden eagle, golden eagle, 企鹅、 penguin, penguin, 画眉、 thrush, thrush, 云雀、 lark, lark, 起重机、 goose, goose, 鹳、 stork, stork, 西斯金、 siskin, siskin, 金翅雀、 white throat, white throat, 山雀、 tit, tit, 母鸡、 hen, hen, 公鸡、 rooster, rooster, 卡佩卡利、 wood grouse, wood grouse, 野鸡、 pheasant, pheasant, 鹌鹑、 quail, quail, 松鸡、 grouse, grouse, 天鹅、 swan, swan, goose, goose, 鸭、 duck, duck, 鹰、 eagle, eagle, 猫头鹰、 owl, owl, 苍鹭、 heron, heron, 麻雀、 sparrow, sparrow, 信天翁、 albatross, albatross, 马丁、 swallow, swallow, gull, gull, 八个、 starling, starling, 鸵鸟、 ostrich, ostrich, 秃鹫、 vulture, vulture, 夜莺、 nightingale, nightingale, 啄木鸟、 woodpecker, woodpecker, 红腹灰雀、 bullfinch, bullfinch, 蜡翅、 waxwing, waxwing, 火鸡、 turkey, turkey, 蜂鸟、 hummingbird, hummingbird, 雀、 magpie, magpie, 鼓、 falcon, falcon, 鹰、 hawk, hawk, 车、 rook, rook, 风筝、
kite, kite, 秃鹰、 condor, condor, 梅林、 gerfalcon, gerfalcon, 鹰、 eagle, eagle, 秃鹫、 vulture, vulture, 火烈鸟、 flamingo, flamingo. 我们的课程就到此为止。如果你喜欢它，你可以与你的朋友分享，喜欢它或订阅该频道。在下一个视频中见。